16 minut po godzinie 8, a w studiu jest Maria Krosnicko, dyrektorka Biblioteki w Lezenie. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry. Biblioteka teraz ma prawie za sobą już obchody roku profesora Labudy, które w gminie Luzino były szczególnie świętowane, ale to nie jedyne, co działo się w luzińskiej placówce. Zaczniemy od projektu Mambogram. Właśnie, mówi się, że teraz młodzież dużo czasu spędza przed komputerem, cały czas w coś grają, zamiast zainteresować się książkami czy innymi rzeczami, które właśnie oferuje biblioteka. Natomiast da się to połączyć. Właśnie to pokazuje projekt Mambogram. Na czym on polega i skąd w ogóle udział luzińskiej placówki w tym projekcie? Mambogram to gra, która jest ogólnopolska. Skąd się wzięła w Luzinie? Jestem członkiem Labibu, czyli takiej grupy bibliotekarzy w Polsce działających przy Fundacji Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego w Warszawie. Koleżanka z Olsztyna wymyśliła nowy projekt, na które właśnie z fundacji uzyskaliśmy pieniądze, dojście do platformy, która pozwala na tworzenie tych gier specjalnie zakupionych. Są to nowe technologie lokalne 2015-16. Olsztyn jest znany właśnie z tej grywalizacji, bo to jest bardzo modne. Wszyscy grają, każdy chce wygrać. Główną nagrodą w tej grze u nas, bo każdy musiał z bibliotekarzy przygotować grę na swój teren. Chodzi o to, żeby zaangażować społeczeństwo swojego terenu. I żeby tematycznie też była powiązana. Żeby tematycznie było powiązane ze środowiskiem. Dla nas jest to zupełnie nowe doświadczenie. Marzenia były wcześniej, żeby coś takiego skonstruować, ale dzięki udziałowi w tej grze, bo stworzyliśmy dwie gry. Jedna gra to jest Tajemnice Kukówki, teatr i biblioteka, a drugie to profesor Gerard Labuda, profesor zwyczajny, człowiek nadzwyczajny. Chcieliśmy, żeby na zakończenie obchodów roku profesora Labudy młodzi ludzie przez grę poznali jak najbardziej profesora. Ciekawostką tej gry jest to, że nie tylko uczestnik gry odpowiada na pytanie, zdobywa punkty, ale też tworzy grę. Bo zadaje pytania, dosyła materiały, bo tam są zadania, jest regulamin. Jak się wejdzie czy na Facebooka, czy na stronę biblioteki, odnajdzie się właśnie Mambogram, to ma albo link do gry na temat Tajemnicy Kukówki, czy profesora. W każdej i odpowiada na pytania. Są zadania, jest regulamin przedstawiony. Trzeba się najpierw założyć swoje konto, potem się zalogować. Ma się kontrolę, ile zdobywa się punktów. Za odpowiedź na pytania, które już są, dostaje ileś punktów. Za to, że przyśle swoje zdjęcia, które ma, że przyśle dokumenty. Tworzymy od razu nowe dane o Labudzie, których nie mamy. Każdy ma swoje, może nam przysłać, które wykorzystamy w przyszłości czy do wspomnień. Oczywiście autorów mamy wtedy, więc nie będziemy sobie tak zawłaszczać, tylko będziemy pytać autorów, czy możemy. Jak do tej pory zdjęcia, to się powtarzają z uroczystości, które były, więc nie ma tam specjalnie nowych rzeczy. Są to powtarzalne rzeczy, ale niemniej ludzie te punkty zdobywają. Tak samo przesyłają linki do programów, czy radiowych, czy telewizyjnych o Labudzie. Także po prostu tworzymy bazę dodatkowych informacji. A wszystko w ramach takiej zabawowej rywalizacji troszeczkę przypomina to inne gry, gdzie właśnie jako swoja postać zdobywamy doświadczenie, zdobywamy punkty i dzięki temu to też jest chyba bardziej atrakcyjne właśnie takie pozyskiwanie danych niż taka zwyczajna benedyktyńska praca przy szukaniu właśnie danych. Właśnie to jest to ciekawe, na ile młodzież się włączy, bo rozmawialiśmy w gimnazjum, widać, że tam rośnie, to nie jest rewelacja, bo to też trzeba się wykazać tą wiedzą, ale też są tam takie pytania, że trzeba przyjść do biblioteki albo zadzwonić do biblioteki i zapytać, jeśli chodzi o biblioteczne pytania. I tak samo profesora Labudy, to też trzeba nieraz przyjść i zobaczyć to, co w bibliotece jest. Także to zwiększa jakąś taką aktywność ludzi. Główną nagrodą w grze jest czytnik e-booków, który jest finansowany właśnie z pieniędzy, które dostaniemy z fundacji. Czyli jest też o co grać. Jest o co grać. I to w każdej jednej i drugiej grze jest ten czytnik. Poza tym będą jeszcze jakieś drobne nagrody związane z profesorem Labudą przy tej grze. Nie chcę zdradzać tajemnic, to po prostu jest przed nami.
To wszystko z końcem roku będzie po prostu już powiedziane do końca. Gra nie przestanie być grą, bo możemy dalej w nią grać i będziemy mogli tworzyć na tej platformie swoje nowe gry. Nic nam po tym projekcie nie znika. Możemy dalej tworzyć. Naprawdę warto wejść w grę Tajemnice zapomnianych książek, stworzoną przez, jak się już wchodzi tu w Mambogram, to wszystkie się odkryją, które są w Polsce. Będziemy tworzyć grę literacką. Także po prostu będziemy się bawić, czytać i inspirować ludzi do aktywnego zaglądania, wykorzystania tego, co mamy na Facebooku, tego, co mamy w mediach, czyli komunikacji tej, która jest najszybsza, najbliższa młodym ludziom. Tak jest. No i pokazuje to, że gra, jeżeli to jest dobra gra, to właśnie nie musi ona być po prostu złodziejem czasu. Natomiast kolejny projekt to Czytanie na drugie śniadanie, który zwyciężył spośród aż 577 projektów zgłoszonych do 9. edycji konkursu grantowego na dobry początek Fundacji BGK. Na czym ten projekt będzie polegał? Więc to jest następny projekt, ale już dla najmłodszych dzieci. Od lat zajmujemy się najmłodszymi dziećmi i grupami zabawowymi, czyli tworzeniem czytelnictwa od podstaw, rozwijaniem tego czytelnictwa. Więc tu będzie inspirowanie nie tylko w Luzinie, nie tylko w bibliotece, tylko bibliotekarze będą jeździć do przedszkoli, które są na terenie Luzina, będą specjalne animować zajęcia, będą nabierać literaturę. W ramach tego projektu 2 bibliotekarki pojechały na szkolenie do Warszawy, które my tylko musieliśmy pokryć koszta dojazdu, z kolei nocleg, wyżywienie plus szkolenie. Było też w ramach grantu. Dziewczyny przyjechały bardzo zadowolone, zainspirowane. Powiedziały, że Klanza, która pokazywała animację pracy z dziećmi, jest rewelacyjna. I materiały, które są nawiązane, nowe kontakty znów w całej Polsce. Myślę, że po projekcie, bo on będzie trwał od stycznia do czerwca, na pewno będziemy informowali na bieżąco, jak on się rozwija, ile jest dzieci, bo planujemy włączyć do tej gry 200 Tak, małych małych czytelników. To znaczy niekoniecznie oni mogą zostać, ale tak samo będzie to potrzebna współpraca z rodzicami, więc jeśli to się pomnoży, no to daje 600 osób. Na ile to nam się uda? No trzeba próbować. Nie dostaje się tych pieniędzy tak od sobie, bo to trzeba napisać projekt taki, który komisja akurat też pokaże, że on może być zrealizowany. I to jest to ciekawe, pracować. Biblioteka to nie tylko wypożyczanie książek. To ciągle dawanie inspiracji, poszukiwanie nowych form, animowanie ludzi do używania swojej wiedzy, do rozwijania swoich umiejętności intelektualnych. No może ktoś coś tam po drodze dla siebie znajdzie i będzie potem drążył temat. Tak jest. Czyli krótko mówiąc, biblioteka nie jest od tego, żeby oczekiwać i narzekać na to, że poziom czytelnictwa jest niski, ale żeby po prostu coś z tym robić poprzez takie wydarzenia, poprzez animowanie. Natomiast też jeszcze jednym zadaniem biblioteki jest po prostu życie kulturalne czy edukacyjne. I w związku z tym tutaj wiele rzeczy działo się w związku z mijającym właśnie rokiem profesora Gerarda Labudy, w który biblioteka w Luzinie też była włączona. No przede wszystkim przez to, że jeszcze za życia profesora mocno ta placówka była z jego osobą związana, prawda? Znaczy ostatnio, robiąc porządki świąteczne, odnalazłam starą fotografię 79 roku, gdzie akurat jest zdjęcie moje i profesora Labudy, kiedy był po 40 latach w Luzinie. Byłam strasznie zdziwiona, że ta fotografia gdzieś tam się zachowała. I pomyślałam, że to jednak wiele lat minęło od momentu, kiedy pierwszy raz zetknęłam się z profesorem, który mnie niesamowicie zafascynował. Więc ogłoszenie roku Labudy było takim dużym wyzwaniem. Właśnie miejsca, gdzie chodził do szkoły, miejsca, gdzie był zainspirowany pewnymi działaniami od środka, bo to i rodzina, i szkoła, i środowisko musiało wpłynąć na to, że profesor Labuda wykorzystał swoje talenta,
żeby potem wejść wśród najwybitniejszych postaci kultury i nauki polskiej. I my postanowiliśmy od początku, tworząc komitet taki wewnętrzny tych wszystkich działań, zaczynając od kalendarza, w którym były wyznaczone daty uroczystości związanych z Labudą. Łączyła się szkoła podstawowa, gdzie w roku patrona był Labuda jako postać, jako wybitny uczeń podstawówki, gdzie sejmik z gimnazjum, postacią główną był profesor Labuda. Biegi pamięci profesora Labudy i medale z wizerunkiem profesora Labudy. Pomnik też, żeby po prostu przyszłe To było pokolenia, takie, tak spontaniczny, bardzo duży wysiłek, ale pokazało to tą siłę ludzi i wiarę, że to powstanie, bo były momenty zwątpienia, że to nie da rady, bo to zebrać tyle pieniędzy i też czy akurat w niedzielę przyjdą na tą uroczystość. Może robić w dzień powszedni. Okazało się, że ludzie się znaleźli, że tak jak myśleliśmy od początku, że przyszły rodziny, przyszli rodzice, przyszli dzieci i była ta grupa osób, która przyszła zobaczyć, co się dzieje. I to, co kiedyś powiedziałam, że pomnik profesora Labudy to nie tylko pomnik dla wybitnego mieszkańca Luzina, honorowego obywatela gminy Luzino, pierwszego zresztą, ale to też wzór dla przyszłych pokoleń. Że jeśli się chce, to można wiele osiągnąć pracą swoją. Tak jest. I to jest to. I kończący się rok to jeszcze też nie jest, że jest gra, bo jest jeszcze jedno działanie. Robimy warsztaty komiksowe. Które też będą związane właśnie z postacią. Tak, bo myślimy o tym, żeby w przyszłym roku albo w następnym, zależy jeszcze będziemy mieli środki, wydać komiks o profesorze Labudzie. Warsztaty się rozpoczynają lada dzień. Dzisiaj już są zajęcia takie ogólne. I wystawę przygotujemy komiksów. Tak samo w grze będziemy pokazywali, jak postępuje komiks. Nie chcę też zdradzać, bo to będzie oparte, nie będzie Labuda w komiksie. Labuda będzie głównym narratorem. Bohaterem, który opowiada o swoim życiu i o To swojej zapowiada pracy. się na pewno ciekawie i tutaj już oczywiście z czasem będziemy dowiadywać się coraz więcej na temat tego. No oczywiście profesor Labuda zawsze będzie towarzyszył różnym inicjatywom w Luzinie. Naszym gościem jest Maria Krosnicko, dyrektorka Lezyńści Publicznej Biblioteki imienia Leona Ropla. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo.